Аҟазаратә ашәҭқәа абас хьӡыс иамоуп Аҟәатәи ацәыргақәҵатә зал хадаҿы еиҿкаау Аԥснытәи асахьаҭыхыҩцәа раԥҵамҭақәа рцәыргақәҵа. Араҟа улаԥш дыдхалоуп ԥшшәеи-лафцала иҭыху асахьақәа акыр ирацәоуп. Дара зегьы рҵакқәа еиԥшӡам, аха еиднакылоит акы, аԥшӡара. Избанзар, ацәыргақәҵа ахаҭа аартрагьы анацәа, аиҳәшьцәа, андуцәа ашықәс аҟны ныҳәа хаданы дара рзы иԥхьаӡоу 68 иазкуп. Цыԥхьа араҟа имҩаԥысуан ацәыргақәҵа аԥҳәыс лпортрет аҟазараҿы. Сынтәа атема аҽаԥсахит, сынтәа араҟа иҟоуп 80 инареиҳаны аусумҭақәа азкуп атема аҟазараҿы ашәҭқәа. Аҭыхымҭақәа авторцәас ирымоуп аҟазара усхк аҿы аџьабаа збахьоу реиԥш ақәыԥшцәагьы. Дара ирылшамашь ашәҭқәа рымаӡа аартра? Бзиала шәаабеит иахьа имҩахыҵыз, ари ҳцәыргақәҵа зызку, абра игылоу аҳәсақәа зегьы шәымш март 8 изкуп. Ишәыдысныҳәалоит, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аизҳара, аманшәалара шәахьыҟазаалак ишәыцзаап. Раԥхьа акәын сара избоит абри ацәыргақәҵатә зал аҿы аҩзалкгьы шәҭышла, нас иара атема ашәҭ, ааԥынра аныҳәа, абри иадҳәалоуп, убри аҟынтәи аҩзалкгьы иҭәуп, ишәҭышхеит. Иҭабуп ҳәа ласҳәарц сҭахуп, зегь раԥхьа иргылан аиҿкааҩ даара зҿлымҳара змоу ацәыргақәҵақәа уажәы-уажәы ицәырылгоит Ельвира Анатоли-иԥҳа Арсалиа, иара убас асахьаҭыхыҩцәа реидгыла, ари ацәыргақәҵа ацхыраара азҭаз зегьы. Иара убас ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа асахьаҭыхыҩцәа аҽааны уажәааны иҵегьы зсахьаркыратә ҳараку усумҭақәа аԥырҵартә еиԥш аҭагылазаашьа Анцәа ириҭа, аҽаанбзиала Анцәа иишьҭааит. Ашәҭқәа ԥшшәыла еиԥшым, аха ирхылҵуа афҩы хаауп. 68 рыҽны урҭ ҳамҭас ирышәҭала ишәызгәакьоу. Даур Инаԥшьба, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.